Kinta ne'e, iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Dili, delegasaun husi Portugal estadia ona iha Timor-Leste, ho aviaun Aero Dili, ho númeru 8ZG 181, iha tuku 12 liu, hodi partisipa iha Jogu Komunidade sira Nasaun Ko'alia Lian Portugés, CPLP, ne'ebé sei hala'o iha loron 19 to'o loron 26 fulan Jullu tinan ida-ne'e. Delegasaun husi Portugal ne'ebé to'o ona iha Timor-Leste hamutuk ema na'in 105, kompostu husi arbitrajen, ofisiál no atleta husi modalidade sia. Bainhira to'o iha Timor-Leste, delegasaun simu kedan husi ekipa protokolu Timor-Leste nian, ne'ebé organiza husi Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura, hodi lori kedan ba deskansa iha Hotel Timor no Hotel Timor Plaza. Bainhira estadia iha Timor-Leste, treinadór husi modalidade ténis do campo, Gonçalo Filipe Simões, sente kontente lori nia atleta mai Timor-Leste hodi partisipa iha jogu referidu, no ida-ne'e sai hanesan esperiénsia foun ida ba nia. Portuguesa de Ténis e que sejam bons jogos para todas as modalidades e todas as seleções aqui representadas. Neste que é o evento da cultura, do desporto e que seja um momento entre todos. E pessoalmente, o que sente sobre a visita a Timor-Leste? Vai ser uma nova experiência, vai ser um momento único. Nunca estive aqui, nem eu, nem a comitiva de ténis. Portanto, vamos levar daqui de certeza boas recordações e momentos para a vida. A esperança da equipa Portugal neste jogo? Vamos entrar, sobretudo, com muito fair play, muita disciplina e respeito por todos os adversários e, no final, o resultado é só mais um pormenor. Está longe da família em Portugal. Tem algumas mensagens? Já estamos um pouco habituados a estas viagens, portanto, acho que vai ser fácil de estarmos longe. Treinadór ne'e hatutan, iha eventu ne'e nia komitiva sei lori rekordasaun di'ak Timor-Leste nian fila fali ba sira-nia rain orijen, hafoin eventu finaliza. Durante jogu nia ekipa ténis kampu sei hala'o jogu ho dixiplina kontra adversáriu sira. No konsidera jogu ne'e importante atu troka esperiénsia ba malu, hodi hametin relasaun entre membru nasaun CPLP sira.